bor. Lanjutkan. Mengisi bor. Kamu melakukan hal yang bagus. Ayo membuat lubang untuk pancang. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hore! Kamu melakukan hal yang bagus. Mesin lantak. Selesai. Mengisi mesin lantak. Pompa. Teruskan kerja yang bagus. Ayo memasukkan pancangnya untuk pondasi. Ayo cuci mesin lantak. Kamu melakukan hal yang bagus. Truk drop side. Siap. Pertama, kita harus mengisinya. Truk tekan pompanya. Hebat. Ayo menyiapkan penuangan beton. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Truk drop side. Kita melakukannya. Pengaduk semen. Kita melakukannya. Sekarang kita perlu mengisinya. Pengaduk tekan pompanya. Siap. Ayo menuangkan beton untuk pondasi.
Ayo cuci, pengaduk semen. Kita melakukannya